Ich glaub, der war schon angeschlagen. Benutzen. Braucht ma net. Braucht ma net. Benutzen. Okay. Sehr geil. Ich ergreife die Flucht. Es tut mir leid. Oh Gott, da san gleich mehrere von die Köterscheißer. Ich hasse sie. Und vor allem will ich jetzt unsern guten Loot net verlieren. Sehr geil. Ah, in Sicherheit. Nein, noch net ganz. Erst wenn ma ganz oben san. Ah, in Sicherheit. Jetzt fühl ich mich in Sicherheit. Dir sag ich's. Okay. So. Mir werden da jetzt a bissel a Holz benötigen. Was is da dahinter? Nix. Wie ich mir's gedacht hab. Okay, wurscht. Boah. Nö, sorry, mit die Hund leg ich mich jetzt noch net an. Ich weiß auch ehrlich gesagt noch net einmal, wie ma die besiegen sollen. Schau, da san se schon. Es wird interessant, ja. Ich hasse sie. Und den Bären hasse ich auch. Oh, herrlich. Geil. So, 5 Minuten, jetzt rauch ich noch schnell mit euch eine. Und dann will ich mich verabschieden. So. Dann ma da dazu einer. Wir müssen ja den ganzen anderen Schwachsinn von drüben auch noch holen. Standhaftigkeit +1. Ah, das hört sich gut an. Gell? Jo. Dann werren mer gleich mal schauen, was mer da alles im Angebot haben. Zerlegen. Genau. Oh, herrlich. Und wisst ihr, was mir am meisten gefällt grad? Unsere selige Ruhe. Das gefällt mir grad am meisten. Ah. Jetzt fühl ich mich wirklich sicher. Okay. Ja, wir werden schon was finden, wo mer ein bissel Ah, da ist das Lagerfeuer, schau. Und zwar Passt, zeigt's uns eh an. Ich hasse sie, ich hasse sie so viel. Gut, wir haben jetzt da fast 4 Tage, boah, wir haben jetzt da 4 Tage Zeit, dass wir uns den Scheißdreck da alles herrichten, wie wir ihn brauchen, gell? Sollte prinzipiell kein Problem darstellen. Ja, das halten wir uns. Den Gwirks und Quarks da ma. Da dazu. So. Zerlegen. Boah, 2000 Sprit haben wir schon. Supi. Steroide, Tragekapazität, Laufgeschwindigkeit, Wasser, 10 Minuten. Die werden wir zur Vorsicht am Mann tragen, wie man so schön sagt. Okay. Wir werden jetzt noch schnell die Punkte vergeben, die zwei, was wir haben, wie du siehst. Wir benötigen Ah, warte mal. Entschuldigung. Wir werden zuerst was futtern. Was ich weiß, haben wir ein bissel was. Benutzen. Werden wir das gleich nochmal benutzen. Sehr fein. Ja. Passt. Toll. Einen Kleber haben wir leider nicht. Kleber. Warte mal. Ah. Ja, ich will's noch net übertreiben jetzt. So. Was hammer noch gesagt? Trübes Wasser hätt ma aa da. Dann könne ma nämlich. Wart einmal. Jetzt bin ich grad a bissel überfordert. Beziehungsweise Kleber braucht ma zwa und vier kurze Eisenrohre. Die hätt ma ja. Kleber. Donnerbüchsenmunition, die tun ma dabei da her. So. Und aus dei kriegen ma dann wieder Stein, nemm ich mal an. Ja. Ja. Wieso haut das net hin? Ich hab ja alles, was ich brauch. Kochtopf erforderlich. Spiel, willst mir's verkackeiern? Scheiße. Und grad was ich net hab, is der Kochtopf. Toll. Lehmboden. Toll, das is alles drüben im anderen. Oh Gott, das is alles drüben im anderen Gebäude. Ja. Ich muss mir a andere Taktik überlegen, wie ma an die Hund vorbeikommen. Ich hasse sie einfach nur. Ja. Weißt was? Ich hab a Idee. Und zwar, wir werden einfach hergehen und a bissel mehr Schaden machen. Achso, da brauch ich da Level 3. Toll. Raufbold. Donnerbüchse haben wir noch nicht. Schad eigentlich. Ja, wir haben eigentlich im Prinzip noch gar nix. Das können wir erst mit Stufe 3 machen. Kack. Weißt was, wir werden zur Vorsicht Level 3. Gibt's denn noch irgendwas mit Knüppel? Schädelbrecher, spezialisiere drauf. fertige Vorschlag kemmen. Bin mir jetzt gar net sicher. Prügelpeter. Da! Genau. Da mit em Knüppel, da werren mer aa uffigehn. Mit em Schaden. Das is natürlich e gute Idee. Okay, passt. Wir sehn uns das nächste Mal wieder und werden dann versuchen, uns zur alten Heimat durchzuschlagen. Wart einmal. Wir werden uns dann zur alten Heimat durchschlagen. Ja. Genau. Und dann werden wir uns die Sachen holen und ich hoffe, dass wir dann irgendwann einmal ein Dings finden. Ein Kochtopf. Weil wenn nicht, kann ich für nix garantieren. Das trübe Wasser tun mer uns da dabei eina. Das eine Wasser tun mer uns, da tun mer die Hälfte da dazu. Das nehmen mer mit. Das lassen mer da, das lassen mer da. Den nehmen mer mit. Da nehmen mer die Hälfte mit. Wir müssen schauen, dass mer das Gewicht ein bissel reduzieren. Den lassen mer da. Na, machen mer's anders. Sehr gut, die vier Rohre lassen mer da. Da nehmen mer aber nur die Hälfte an Holz mit, genau. Und zur Vorsicht nehmen mer uns einen Reparatursatz mit, genau. Ja, so werden mer's machen. Aber wart einmal. Sehr gut. Wir sind wieder geschützter. Die Fetzen nehmen mer noch mit. Na, weißt was, die Fetzen können mer da lassen. Ja, wir müssen alles von drüben umholen, es hilft nix. Wir werden alles, was geht, reparieren. So. Damit mer net gar wie die Holzpflöck da stehen. Passt. Die Steine tun mer aa da eina dabei. Den tun mer da dazu. Ein Essen haben mer noch. Passt. Die Galerie da herunten ist jetzt einmal so weit fertig. Die Munition tun mer da her. Die Steroide nehmen mer noch mit. Und den Rest, ja, eh schon wissen. Die Schmerzmittel nehmen mer uns zur Vorsicht noch mit. Das wird ja wohl reichen, oder? Na gut, passt. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Und bei Lust und Laune deinerseits selbstverständlicherweise. Baba dabei.